Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kakasi Students Union Mingi Circle hak singi tho ding ka khatn riu tarik unailur arajar arpuar. Kalami syakmat percha halor kejing menjol jong sarkar jalla ban aijaka shipho ekar syakatanat pulit Central Reserve Police Force. Hakajing ekran bigilat pathai khubor u president ka seng uba Sunstar Nongkhlaw ulong ba ka seng ka nyai persha bet ya kini kejing tmu jong ka sarkar jalla ban aijaka ya katanat pulit CRPF hakasnong sauli kabadan New Shillong Township na kadaw bagi pajba kinsay kelu jeng hadian habut da kejing don jong kini ka kunhun pulit. Hakabai day bakani ka sengkan sapha da jing tho syak sarkar ban pin kelab yang ya kini garai. Kublai ya pi ki lat kai kubur tapi wan sekali ka tentang ba ni teng seng ni khot pi halor di sufia ba ni i ya ka nak yang ka government nak sarkar haba alat ikan ika jaka ikan ki CRPF hangte apo umsoli haknisha nak lengasang ini ki banai beladam nila persya ikan ika benta ini baklat rai kebor kan rai ke belengok pat manta kulong ba hadin ka persya yang kasang hati tu ki banai beladam ba alat jaka hangte apo umsoli kan rai kalami penban mentapat dan ba chief minister jangka setiap jengi hakaba la alat kata jaka hadu sipo akar hangte apo umsoli hati hajan IAM de nakaleng kaseng ni su pendet pengi i yakani nomor ba nila persya ya kementa hangte kalong ba kalawan ke CRPF hangte apo umsoli kemur kandon baik kejeng habade kinasong tau hangte apo umsoli de nomor kani ba kaseng kala shimni bentar ba ni persya apa dai bakani ka cingtunggu jong sarkar ai ka jaka hang hapo umsoli de habari ni bentar nak lang kaseng kini kisngi i ba ka ta basnong jo kemopat ka ba kilami syakmat ban luan ban lej ban ka ban dawa nak ling sarkar bagi di banweng no ya ketika sinai ya jaka CRPF hangte hapo umsoli nak liang gado bertemu paru ka la kansai ba ka sinai juga jaka CRPF hangte kasawara jing hadin habut namta kina sungsnong kina sung thau hangte hapo umsoli bat kaweru kalong ba ka jingle jo sarkar ka pni ba kaya ilaj naki dabarsnong kaya ilaj naki ki benta je ki paiba hakaba ka ale lendat ya ka ai ka ba kamdai benle nomor ka jingsha kate jaka hangte lingkong ba kung bengitep ba kadai ka benta ka ba ka sarkar ka sim ka jaka ka ba kanunra ya kata ka roi ka par ka badai benta ba pher la rade benta ki nak pule ni kinu ki office ki ba wala bunra jim toim ta paiba dari busu sifat tolong pemerintah bah hajaka benora kita ki tunu ki benta ki development ba pheru benora jing toi paiba handrai lawan ra penban da kene ka benta ka ba ai kini jaka CRPF hate po umsoli dan kaleng kaseng ni semua persajur ya kene bat ni kentu ya ka sarkar ba kadai banweng no mardor ya kene ka cingtmu jangka pan ai ka jaka CRPF hate po umsoli hi marba kacing dawa jeng kipai ba apa mulai ru banweng ya ketika CRPF hangte hapo jike mulai kadai hakap hade halor ba makiru klasyam ni kata kacing hakaba kathut ya ka sangsuk sangsan hangte hapo sno mulai yang ba jengton yang ketika CRPF te kemjuru hangni hapo umsoli ru lada jab ki wan kini kaju hikan long kumbalong mulai te syabun poi kita boro ba nakleng boro ki benja te lakdau bangiru gi kaseng gi wan syakmat bangin ong bangi dawa sarkar ba kidem no bengno bagi kuat bagi paiba lu tusnu jeng yang tipum suliru kingat kejuk ka puat pingat kumki
paiba mungkin senong juga mulai kata ka song government marba ngila persya kini nama stu ba jindan kini ringkat paiba marba kini kimnam la bandan kata long ba jedai ma kini ban jedai paiba marba stu hi kalau jilong jengman kini ka pher ba jilong jengman ka paiba te kada ba ka song sarkar mata barkan sim ba shalok mata ban kin nilam ki ba khnang ba nong thut upai ba nong thut senong thau jengi acha su jengi ada ka sarkar ka kuat ban buat kini ki force hani apa jila jengi syajumut ki jaga sarkar ba balai kam laik ben rai ki sagmenta ka ba dan ga jini kaja man la kapor menta ki khaput mah se lagi di khaput jaga state ni la jaga khaput juga international border ru mangi kam tam le po apa khaput jaga international border le ka jingontung jumi jong kini ki wek pat ki bru na ka kari kalong ka ba kalong ba isar kai hadu kata ta kalong ba lain hadu kata ta te jing sha ba ra ban bu ikni hang ni boleh kem ra ki seti pentapat ka ba la ban yada ikni ki bru ba mandung sni sepo ka jila jing ni ki bi kiri i kata gen lana bu ikon maki posor ru andre kidin bu pat hak ki pentapat long ba kamdan kata ka jing tungku pat berka imlang salang jung pai ba kan kata de pungsan kata ka jingbu kata jaka hanu iki kata kamsong hangi andre kum pai ba pat ni suthu ba rada dan pat maki hak senda ki nung sung ka saura jing te ka song government kata baik sai bikin bu sai ki bikin ra andre dei ban naik pat naki benta pat banja tungku pat baki nung sung pat kalian ka seng te ngi kan sai ba ni persya ba ikene la ka sarkar ka baru ngidan ka jug benta pat ke bengela ya kata ngi sabatai rada poi kapor habari menta te is omit ba ikan tu baik ya ka government ba de mubeng no ketika juntung jangka bakal ban ai kenika jaka sikuakar jeki serpik atang te hapo soli ngidan jitung le kendu ya sarkar te ni kesini saya lain nama ba mentagi ngadon ka session dengan try bangila unjuk berkendu te hadin jaka dap kenika U assembly te saya persyang mendi kendu iki niki nang ilam juga state Meghalaya ta hakoi bentapan nakaleng ka seng ni ayo kubor saka dabas nomor 4 ba gidana senda jongki pada dia akan uruk mentaru benyisim bangin ya le ban rat hong ketika jingtemu jong sarkar ban wara ketika CRPF hang te po suli te kembang li iba ibon be persya ikene te ikermen skam ba ko sarkar kan pai ya ke ga jing ang nuot jong pai ba ba ke persya ikene bapa ki persya dan nakadau te ikermen skam ba ka sarkaru kan sim ka dibenta persengap lang ka surjong pai ba. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.